Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Wanti Puspitasari. Di sini saya akan membuat video tentang swamedikasi batuk berdahak. Saya sebagai apoteker dan di samping saya berperan sebagai pasien. Permisi Mbak. Selamat siang Bapak, selamat datang di Apotikai Farma. Perkenalkan, saya Wanti, saya apoteker yang bekerja di apotek ini. Apakah ada yang bisa saya bantu Pak? Saya mau beli obat batuk Mbak. Oh, mau beli obat batuk Pak. Obat batuk untuk dewasa atau untuk anak-anak Pak? Buat saya sendiri. Untuk Bapak sendiri. Bapak batuknya sudah berapa lama ya dan gejalanya seperti apa? Kalau batuknya baru 2 hari Mbak. Cuman karena saya sering makan gorengan, jadi tenggorokan saya terasa gatal banget dan terasa ada dahaknya gitu Mbak. Oh gitu Pak. Apakah batuknya disertai demam? Kalau demam enggak Mbak. Oh, kalau demam enggak ya Pak? Bapak sebelumnya sudah pernah minum obat atau sudah pernah mencoba obat lain sebelumnya? Kalau beli obat belum Mbak. Cuman saya sering makan obat sendiri seperti jeruk nipis campur kicap itu Mbak. Oh begitu Pak. Apakah Bapak ada alergi terhadap obat? Alergi enggak Mbak. Alergi nggak ada ya Pak? Maaf sebelumnya Pak, apakah Bapak seorang perokok aktif? Kalau merokok alhamdulillah enggak Mbak. Oh baiklah Pak. Bapak lebih nyaman mengkonsumsi obat dalam bentuk sirup atau dalam bentuk tablet ya Pak? Saya lebih nyaman yang sirup Mbak, karena kalau yang tablet susah ditelan. Oh baiklah Pak, tunggu sebentar ya, saya ambilkan dulu obatnya. Ya. Bapak, jadi ini di apotek kami tersedia 2 obat batuk berdahak dalam bentuk sirup. Nah ini obatnya Pak. Obatnya ini ada Bisolfon sama ada Siladek. Ini Bisolfon harganya 89.000 Pak, dan yang Siladek ini harganya 18.000. Nah 2 obat ini memiliki kandungan dan khasiat yang sama Pak. Nah jadi Bapak boleh memilih ini antara kedua obat ini, yang mana yang mau Bapak beli? Saya mau beli yang Siladek aja Mbaknya, harga 18.000, soalnya lebih murah. Oh, Siladek aja ya Pak? Oke Pak, bentar ya. Nah jadi ini Bapak pilihnya Siladek ya? Nah Siladek ini bentuknya sirup Pak. Jadi saya mau jelasin dulu cara penggunaannya. Nah Siladek ini isinya ada Bromexin HCl sama Guaiac Fenisin yang berkhasiat untuk mengencerkan dahak. Nah obatnya ini diminumnya 3 kali sehari 5 ml menggunakan sendok takar yang udah disediain Pak. Nah jadi kita lihat dulu sendok takarnya. Nah Pak, di sini udah disediain sendok takarnya. Sendok takar 5 ml-nya itu yang ini. Jadi nanti Bapak sebelum tuangin sirupnya dikocok terlebih dahulu Pak. Jadi dituanginnya sampai batas 5 ml ini Pak. Nah batas 5 ml ini setelah itu Bapak minumnya 3 kali sehari sesudah makan. Oh, baik Mbak. Oh iya Pak, biasanya setelah minum obat ini timbul rasa mengantuk. Jadi saya sarankan Bapak hindari berkendara dan hindari melakukan aktivitas yang beresiko. Obat ini Bapak minum sampai batuk Bapak sembuh aja ya. Kalau batuknya sudah sembuh, Bapak hentikan penggunaan obatnya. Dan apabila lebih dari 3 hari Bapak belum kunjung sembuh, Bapak saya sarankan untuk berkonsultasi ke dokter. Oh, kalau batuknya sudah sembuh Pak, dan obatnya masih tersisa banyak, apa boleh saya gunakan lagi nanti Pak? Oh, kalau itu Bapak cek dulu nih tanggal kadaluarsanya. Jadi di sini ada tanggal kadaluarsanya dan Bapak periksa dulu di kemasan dan di sirupnya ini. Nah, kalau sirupnya sudah berubah warna, bau atau rasa, sebaiknya tidak Bapak gunakan lagi. Dan sirupnya ini setelah Bapak buka hanya bisa bertahan selama 1 bulan aja, Pak. Oh, baik Mbak. Iya, Pak. Oh iya, Bapak di rumah tersedia kotak obat? Kotak obat ada Mbak? Oh iya, bagus Pak kalau ada. Nah jadi ini obatnya ini disimpan di dalam kotak obat yang Bapak punya ya. Ini supaya terhindar dari sinar matahari dan terhindar dari jangkauan anak-anak. Baik Mbak. Oh iya Pak, supaya obatnya bisa bekerja lebih maksimal, saya sarankan untuk Bapak beristirahat yang cukup ya Pak. Kurangin makan gorengan-gorengannya. Terus jangan lupa minum air hangatnya. Apabila Bapak lupa cara penggunaan obatnya, di sini udah disediain brosurnya, jadi Bapak tinggal baca brosur yang tersedia di sini Pak. Baik. Oke Pak, baiklah. Apakah masih ada yang mau ditanyakan lagi? Itu aja Mbak. Sudah cukup ya Pak? Cukup Mbak. Oke Pak, jadi ini obatnya 18.000. 18.000. Oke Pak, saya terima uangnya.
Uangnya 20 ya Pak. Nah ini kembaliannya. Dan ini obatnya. Terima kasih ya Pak. Terima. Semoga lekas sembuh. Yuk.